Jesteście moją wodą, która obmywa wszystkie moje łzy. Łzy waszych matek, ojców, sióstr, braci, wasz szum koi nasze skołatane serca. Jesteście morzem miłości, oceanem wdzięczności i radości. Płyniecie spokojnie i zdecydowanie. Niekiedy wzbieracie. Wasze fale kłębią się i burzą. Czasami rozbijacie się o klify ludzkiej nietolerancji. Jesteście moim drzewem. W cieniu waszej dobroci, szczerości i miłości odpoczywam. Koicie mnie swoim zabawnym szelestem. Ludzie kryją się w waszych rozłożystych gałęziach, gdy przytłacza ich głośny, hałaśliwy świat. Zieleń waszych liści koi ich skołatane nerwy. Thank you.
czasem stajecie się być barwnymi motylami. Wyfruwacie w świat. Wasz koloryt jest waszym atutem. I przekleństwem. Wszyscy patrzą na wasze piękne skrzydła, komentują ich kruchość i wyjątkowość. A wy, ulotne i beztroskie, fruniecie z kwiatka na kwiatek. Nie zdając sobie sprawy, jak bardzo ludzi interesuje wasz motyli taniec. Stajecie się być mgłą, ledwie obecni, z lekka niewyraźni. Snujecie się wolnym krokiem w meandrach świata. Przytłumieni jego hałasem. Zamykacie się w tylko wam znanej bańce, w twierdzy, do której nikt z wyjątkiem was nie ma klucza. Zdarza się, że zasypiacie. W tym dziwnym, ni to śnie, ni jawie, odpoczywacie od wszystkiego, co was otacza, co jest trudne do udźwignięcia. Kiedy wreszcie mgła opada, rozglądacie się uważnie, niepewnie.
czasem pod troskliwą opieką swoich rodziców zaczynacie rozkwitać niczym piękne kwiaty. Cieszycie moje boskie oko. Patrzę z miłością na wasze delikatne, aksamitne płatki. Pniecie się do góry w waszych umiejętnościach, zdolnościach, osiągnięciach. Wasi bliscy i znajomi patrzą na was z dumą i radością. Mimo całego trudu dumnie prezentujecie swoje płatki. Jesteście moją radością. Jesteście najlepszymi z tych, których mam.